Nihin February thla ni hra ni thong hnih kum 23 cacawn ni nga ni. Hmasa kan relmi Baibal hi Genesis a ngan pathum le a hme pakhat in pariat tiang kha si. Cun thawngṭha bia cun Mark a ngan pasarih a hme 31 in 37 tiang kha si. Inin Catholic Bupi na kan cawnpiak ni fatein rel ding le cun nun ding thawngṭha bia le hi Pathian bia chung he kan zoh ti cu a bit dah Khrih nih hun tua ti Epheta ti mah kha Khrih nih zu rengah a ti ti ahcun hawl kho lo in a ummi pa kha cu hnah chetmi pa kha a sinah an rapi ti ahcun Khrih nih cun hun tuah hawl tuah na hnahchemi vialte kha ni na thei tuah tiin Khrih nih kha a hun pia. Zei ruangah Khrih nih cun amah thawngtha bia a chim ti ah kha a hawl kho lomi kha hawl ding le cun hnahchemi kha thei ding. Zei ruangah vancung pennak kong cu kan chim ti ahcun Khrih zong nih a chim ti ah cu thei kha herh. Cun a theimi nih cu a thei bantuk kha chim ve kha thawngtha bia kha a the rih lomi vialte kha chim kho ding ca kha ma a zawmi pa kha hun tuah cun thei tuah timi kha a bidak Khrih nih kha a damnak kha pek. Ni kan zoh ti ahcun Kawl nih cu lumhu yi, sipua yi, bada yi, panya yi, chama yi, a yi pawng suan ti ma kha kan nunnak te kha va si. I Khrih nunnak ah thawngṭha bia ah Khrih cawnpiaknak kan nun khawh ding ah cu hawl ding le the ding kha biapi ngai a si timi kha nihin thawngṭha bia cungah Khrih nih a hnachem bia kha a theter i a hawl kho lomi bia kha bia chimnak le hawl khawhnak a pekmi kha ni kanmah vialte minung vialte zong hi ma thluachuah kha a herh. Nin thluachuah nga ciami a hawl khomi le a thei khomi hmanh nih hi na in thei kho ding deu le thei kho ding hawl kho ding deu kha vancung pennak ca le thawngṭha bia ca kha Khrih nih in a zawmi pa kha tuahter a si. Cu ruangah nihin Jesuh nih vawlei ah a thawngṭha bia chim ti kha a zultu pawl zong kha cu bantuk te kha thawngṭha bia chimnak nawl le an theimi vialte kha hi vancung pennak kong kha mi vialte kha chim ding kha a thlah ti ah hin mah theih khawhnak nawl kha pek hna. Hi thlarau le kan zoh ti ahcun hi theih kho lomi cun nin a hawl kho lomi tampi kan um. Kan pumsa in kha zei ruangah kan ti ahcu thawngṭha bia te kha an rel ko i Baibal zong cu a hram thawk i a dong te kha an rel kho i an thei kho le sihmanhsehlaw mah kha hawl khawhnak le thei khawhnak thluachuah kha an ngah lo ahcun Baibal zeitlun rel zong kha an relmi kha Pathian duhnak bantuk i thei khawhnak nih hawl khawhnak kha an chim kho lo timi kha nihin ah kan hmung. Cucun hin thlarau in zong Thiang Thlarau hram lamhruainak in kha hun timi Epheta timi ma kha kan herh. Thlarau nun ah cun kan ka in kan le in le thlarau nunnak in kha hun in kha thlacam in ahohmanh in an thei lomi aw a ring ngaimi thongpi in kha thlarau zong kha hawl khawhnak kha a herh nga. Cucan hin kan zoh tiah cu pumsa le in thei khawhnak le pumsa hawl khawhnak lawng si loin Khrih nih hi thluachuah a pek ti ah khan thlarau le nunnak inn kha hawl khawhnak le thei khawhnak timi kha si. Cu kan theimi kha Pathian sin a rami kha si lai. Nihin cucaah Pathian nih a kan chimmi a kan cawnpiakmi Khrih nih cawnpiakmi kha kan thei ko nih a thei lomi tampi kan um. Mah kha thei khawhnak ding ah thlarau hunna Epheta timi kha a herh. Cun hawl khawhnak timi pumsa le in bia chimmi a thangpi in au khawhnak kha si lo. Nihin ah rilipi cu a thuk ngai sihmanhsehlaw a ring lo bantuk kha nin thlarau nunnak kha a chungah kha a hawl khawhmi le a thongmi thlacam le nunnak thar in nin lungthleng in Khrih chungah a nungmi kan si ding kha nin Khrih nih cawnpiaknak hi a thukpi a kan zoh ti ahcun vawlei mi vialte nih mah thluachuah kha kan pek tuk caah kha a hnakchiami pa kha thei khawhnak le a hawl kho lomi pa kha hawl law timi kha amah lawng si loin nihin na Khrih zummi vialte kha pumsa le hawl khawhnak le thlarau le in kha thei khawhnak le hawl khawhnak le. Ni na nunnak thar i thleng i hi thawngtha bia kan thei hnu Khrih Bawipa nih aw ana chemi cu a theter ko hi a hol khon a holter ko ti lawng kha si le a cung le in kha zo lo i a chung kha Khrih ning khu thlarau nunnak kha kan chim timi kha tharin hi thawngtha bia chungah kha zumna ngei u sih. Radio Veritas Asia, Hakahol in caan hmannak.